أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dan letid lavi bann konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam, zordi, inshallah, nou pe get de trwa lalinn lor Umayr bin Wahb e so konpagnon Safwan bin Umayya. Nou trouv zot pre kot Kaaba, zot pe koze, toulede kafir la. Zot pe koz lor lager Badar e kouma zot inn sibir enn defet terib. Ena 70 kafir finn gagn lamor e ti zet zot dan enn pwi, enn pwin se tou, mor kafir. Me Umayr ti repite kom etan Sheytan Quraysh. Bann la ti konn li kom Sheytan Quraysh, telman li ti move, vif, violan, e li'nn komet boukou ditor lor bann mousalman. Li dir, si nek mwa, mo al Madina, mo touy Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Mo ena enn rezon pou mo al Madina, parski mo garson zot prizonie. Kouma li dir sa, so konpagnon Safwan sot lor lokazion, li dir li, me ki anpes twa ale? Li dir, mo ena enn fami a ma sarz, mo ena det ki mo pankor peye. Si pa ti ena tousala, mo ale. Safwan dir li, to fami, mo pran zot dan mo sarz, mo tret zot parey kouma mo fami. Saki mo donn mo fami, mo donn zot. E to det pou mwa, mo pey to det. Savedir, ale. Li pli kapav fer nanye la. Li bizin ale. Dan preparasion ki li fer pou li ale, prinsipalman ena, li donn fit so sab. E li indwir sab la ar pwazon. Savedir, mo konpran mwa, si enn kout sab pa touy twa, be pwazon la pou bizin fini twa. Li pran so sime, li al Madina, tousel, lor samo, oubien lor seval, mo plis krwar lor samo. Letan li ariv Madina kot masjid, e li kit so samo la, Umar ibn Khattab, radiyallahu anhu, ti pe koz ar bann Ansar. Umar inn trouv li. Umar dir so bann mo, sa lisien Umayr la, la, sa, li pa'nn vinn pou okenn bon lintansion, sa. Li'nn vinn avek move lintansion, sa. Zot al anons Profet ki Umayr inn vini arme. E dan so arme la, so sab ar so sintirion anpandan dan so likou. Sa enn sign, on dirait, tir pli vit. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa dir dezarm li, pa dir atas li, pa dir nanye. Li dir fer li rantre. Parski li pena pou per personn, li per zis Allah, li. Omar ibn Khattab radiyallahu anhu inn sezi Roumeir pa kapav fer nanye kont Omar. Inn blok so zarm, inn trenn li ziska divan Profet. E li'nn dir bann Ansar, vey li bien, parski li move e li danzere. Letan Nabi Karim sallam dir li rantre, li rantre e li dir kiksoz kouma bonzour. Nabi Karim sallam dir li, mo tann salitasion pli bon ki sa, salitasion ki bann abitan paradi ki pou dir. Savedir, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Li dir, "O Muhammad, pena lontan, to isi, to ti pe dir parey kouma mwa. To ti pe dir samem twa. Malgre sa ki to'nn sanze." Nabi Karim sallam dir li, "Donn rezon kifer to'nn vini." Li dir, "Mo'nn vini pou mo rod bon tretman pou mo garson e so liberte. Samem rezon ki mo'nn vini." Nabi Karim sallam dir li, "Pou samem rezon to'nn vini?" Li dir, "Wi, pou samem rezon." Li dir, "Pou samem rezon, be sa sab la kifer dan to likou?" Li dir, "Zarm, Allah Taala modi bann zarm. Zarm inn rann nou servis dan Badar." Li mem li dir la. Savedir zot ti apepre 1000. Pou lager kont, sipa, apenn 103 mousalman. Me Allah Taala ti fer zot trouv bann mousalman 2000, le doub ki zot mem zot ete. Donk, sa so repons lor so refleksion lor zarm. Nabi Karim sallam dir li, "Anverite, to rezon pou vinn isi, twa avek Safwan ti asize kot Kaaba. Zot ti pe plegn zot sor lor denouman lager Badar. E to'nn dir twa, si to pa ti ena det ki to pa kapav peye, e enn fami a ta sarz, to ti pou vinn Madina pou vinn touy mwa. Safwan inn pran sarz to det e to fami, a to'nn vini la." Roumeir dir, "Sa koze la kot Kaaba, mwa avek Safwan inn koze, ena zis Allah Taala ki konn sa avek nou. Pou twa, to konn sa isi Madina, fode ki reelman to enn profet e Allah Taala inn inform twa. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Li anbras Islam anplas. Rasoulullah sallam dir bann lezot, "Ansegn zot frer so din e liber so garson." Apre enn sertin tan, li dir, "Ya Rasoulallah, mo'nn bien fer mizer bann mousalman. Me donn mwa lotorizasion, mo retourn Makka. Mo donn bannla linvitasion a Lislam. E sa ki pa aksepte, sa ki opoz mwa, li va gagn mem tretman ki bann mousalman ti pe gagne ar mwa kan mo ti kafir." E li ti repite kom etan violan, e bannla ti konn li kom Shaytan Quraysh, Umayr bin Wahb. A Makka, boukou finn anbras Islam ar li. E an atandan, Safwan li, li ti pe donn tou dimoun, li ti pe dir tou bann dimoun, "Gagn bon nouvel. Gagn bon nouvel, biento zot pou aprann lamor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Krwayan ki Safwan pou touy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn dimoun ki sorti dan vwayaz, sorti kot Madina, li arete ar sa, Safwan inn anbras Islam. Li dekontrole net. Li dir, Safwan inn vinn Sabeen, mo fini ar li net. Savedir det, fami, kamaradri, tou fini net. Li dir, mo koup tou, mo pa pou koz ar li ditou, mo pa le zwenn li osi. Li rezet Umair net. Pa zwenn. Enn kou ki Umair inn zwenn li, inn invit li ver Islam, li pa'nn reponn ditou. Li montre ki li pa le okenn koneksion avek Umair. Sa inn ale koumsa enn sertin tan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn gagn nouvel la e li'nn avoy apel Safwan. Safwan pa'nn anvi vini. E li pa le krwar ki Nabi Karim pe apel li, li oule enn prev. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn donn Umair enn so bann linz, swa enn pagri, enn tirban, oubien pli gran ki enn tirban, ki ti servi kom tirban e ti bar so figir tou avek sa, zour lakonket de Lamek. Enn latwal Yemeni sa. Rekonet sa. Li tousel ti met koumsa. Safwan trouv sa linz la, li dir li, wi, mo rekonet. Mo rekonet sa, sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so linz, me mo pena okenn garanti. Letan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zwenn li, li pe dir li, be, kifer to pe tarde pou anbras Islam, et cetera. Dan konversasion, li'nn dir ki donn mwa 2 mwa, 60 zour apepre, donn mwa 2 mwa, antre pou li reflesi, li gete. Rasoulullah sallam dir li, pran kat si to le. To pe dir 2 mwa, pran kat. Sa inn ale koumsa, apre sa, ti ena enn lager pou ale, li ankor kafir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dimann li bann materio an anprin, li'nn prete, Nabi Karim inn rann li dan ler, zot inn kontign enn de fwa koumsa, ziska enn fwa, li'nn trouv enn gran kantite samo, mouton, e betay, et cetera. Sa inn fini vinn propriete mousalman, sa. Antre li'nn get sa avek enn lintere. Rasoul sallam dir li koumsa, to kontan sa? Avan ki li reponn, Nabi Karim dir li, tousala pou twa. Kouma dir li tousala pou twa, li dir, enn kado koumsa, ar enn leker zenere koumsa, personn pa kapav fer pandan enn profet. To bizin enn profet, twa. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Apre tou sa bann travay, nou al inpe vit, akoz nou letan, li anbras Islam li osi. Me nou trouve dan tousala ki bann ki avan nou pa'nn gagn sime fasil. Bann difikilte ti ena. Plis difikilte ki nou, nou kapav gagne. Me selman, zot inn pran pasians e sirtou, le mot de la fin, sirtou, zot inn res lor ribadat. Ribadat e zot dimann Allah Taala dwa. Zot kone ki zot pa bizin personn exsepte Allah. Zot kone ki zot pa met zot depandans total lor personn exsepte Allah. Wa sallallahu wa sallam mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.